قناة أبو عمران المباركي تقدم. أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Allah tabaraka wa taalaye toufik diye, e mosjidor maze boiyar Allah tabaraka wa taalar yad goríballa, Allah tabaraka wa taalar zikir goríballa. Nomazor maze Allah tabaraka wa taalar cukriya, hamor maze Allah tabaraka wa taalar cukriya, ebadotor maze Allah tabaraka wa taalar cukriya, hár hamor maze, hár hotar maze Allah tabaraka wa taalar cukriya. Allah tabaraka wa taalaye añárare hoibar cómot maze Allah razi óde hotá hoibálla toufik douk, goríbar cómot maze Allah tabaraka wa taala razi óde hamol goríballa toufik douk. Allah tabaraka wa taala hámica añárare bála hamor maze, ebadoti hamor maze estemal óiballa toufik douk. Aziyar moudu zendilla niki elan gora giyé takfa. Lakin eçé takfa areggwá boro bicí agi. Yáni, óite fare yián sahih. Ar incáallah, incáallah sóiyi de óile, sóiyi fán lager, incáallah sóiyi de óile tasih goríballa honó gom, golot. Alokká jomaat goró. Tuáñttú sóra no foribó né. Takfa, taal badri, usalli fi nafsil masjid. Ín tuáñrar hotá añí hoi felaidde. Lakin añára aijja sóra accílam fi'lan. Sóre rasta no háñzai felaiyé, rasta háñzi giyói, cíyale fodda háiye. Tóile étalla deri óiye de. Yáni aziya takfa acá dekí de no, ecárar nomaz eçé foribálla. Lakin zeéñtte niki takfa étalla zikir gorílam de. Takfa mani asol maze ki? Hare takfa hoó? Kiyólla takfa hoó? Takfa yián hoó zade kiyólla? Taban moudu óiye de cababi. Hoccá ókkole beci hoó, murobbi ókkole takfa hoó de ki hoói de no fari. Bal Yáni takfa asolor maze ma'khuza minal kifaya. Kifaya Allah tabaraka wa taala hoó de, "Alaysallahu bikafin abdah." Allattú mage de banda íbare Allah diyaré razi ófan di furai no fare? Fare né? Allah fare né? Na. Takfa mani, tóile yián asol ishtiqaq. Lofz íba lowa zai de minal kifaya. Kifaya mani ki? Allah Diyan cis, ekkán cis de zillot. Takfa hoibo de hone, da. Moden dila eriya. Tayyib, yián aibo, muntu aibo. Zilloti hamor maze asé. Manúic íba ehón zelil. Dór, ek, híte jawab. Dhoóñr háfez kuwala, dhoóñr alem kuwala maincóre ek fatuwa di. Computer. Takfa. Honíkkar no hoiccé na. Toi beci Zillot yián laik. Yáni, e hotá. Baz maincór dóra mani hámaha thaim dóra foribó. Zibá niki fi zillah, íte zolil. Tóile zolil manúic íbare foila cúrut hoó foredde, tuáñre zillotor mazé félaiye hone? Kiyó? Tóile añár golot. الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا Zon añáttu beci hajot lage de. Tái no fare. Lukai zedin. Tóile zodi hon añár garir mazé gana córi din dekíbo, tóile añí tará hoi de, "Takfa, ustur ma wajaht." Tóile takfa hoile wa Duiyán rasta wala. Ekkán rasta de Ó bái, ene añár ekkána musaada goró na. Ó bái. Ken ken goródde ekkana sai. Ibá niki bála. Manúcor Abdullah ibn Huzafar báiye Baccá الميت من الحي. على كل مسلم. En Hozorot Umar rodiyallahu anhu madrasar suma diye. Hoódde tuñí bar madrasa keéngorí suma diyo de? Se fodun aniyóre madrasar zute gorí bói félai diye. Híde dekkó né, takfa no hoóde. Ar ekkán sis Ar zonolla buli dana háilam, ar zonolla buli tas kélailam, ar zonor tákfalla buli háfta thiya, dui háfta thiya, mac thiya gana fúnilam, tas kélailam, melar mazé córik óilam, kiyólla? Tákfa. Te uzra jaji. Tóile kissá arekkán loi Boni Israilor zobana. Uggwá maiyafua, cúndoijja maiyafua dekkí. Sañsatto bái códor dekkí. Sañsatto bái bout tákfa hoóise, zerfua ibáre, lekin zerfua ibá tákfa yiánor mazé razi no. Tor tákfa dóri tákfa. Añí yiánor mazé razi no. Allaré dóri dekkí bura ham ekkán no goré. Kiyólla hoó foredde kissá yián. Hodún bái ende onora óite faro kissú hotá ól fúinno. Baz bái ende hodún hotá ól fúne ende jowalot. Bicí aibor hotá, bicí sintar hotá. Hoto morot fuainde keén keén gorí jowalor mazé hoto dhilla barnamaj ól de, diyare zerfuaindilla hotá hoó. Hodún gail de zerfuain. Toóu cók añár lou nái na, kiyólla? Hoódde tákfalla buli aré. Ekkán cis faibolla añí mana. Cis yián faile zerfua íba hoçé giyói, hín hoçé giyói. Abar hín maincóre de feçáiye jowalot. Kiyólla de feçáiye, izzot hoçé giyé, lou hoçé giyé, hún hoçé giyé. Hoódde zerfua íba añáre gail di íbar bonnai óibolla, tuáñr bonnai noór niki? Hoódde añáre hone siné? Tuáñre tuñí no sino, maincé siné íba mikká ero. Tuáñre tuñí sinno né? Hétolla buli bicí muhim jiddan. Baz maincóre baz maincé hoçai boçai hoto dhilla gorí norom goittó sa. Hár birade hoi faro né. Sawa morot fua ók, ar zerfua ók. Rastattú zerfua guáñçi zargói. Hoicca hoilla akikka lari saiyé. Uzu uzu giyói dóile íbar fisali honódin foribó né? Izzotor sáte añçi giyói dóile fisali foribó né? Lekin firi zodi gail diyé dóile ká, tecaraiyé dóile ká, añçar mazé honó hórkot deháiye dóile ká, 1 kilo, 2 kilo gail dile dóro fisali foribó. Kiyólla? Ibáre faiyum de ekkán acá asé de hétolla. Tóile ar hodún morot fuaindóre endilla hoto dhilla gorí hoñçai moñçai bira. Lekin cúru óile tiyare dorza bon táke. E maiyafua ibáre sañsatto báiye bout tákfa hoóise, lekin honó tákfa no haçe. Ílan maiyafua ibár dil muúntu zai tiañ foicá. Tói sañsatto báiye aiyóre hoódde, sañsatto báiye aiyóre hoódde hondilla, añí hodún tiañ foicár muúntu zai, añáre kessú hozza dese na. Hoódde añí hozza no diyum. كل شيء بحقه، ما في شيء بلاش في هذا الزمن. E zobanar hotá hé zobanar mazé. ما في شيء بلاش. Hétolla aiyédde muhadara, incállah, ما فيش فايدة. Yáni, ruza dedde niki aiyér? Hétolla ما فيش فايدة. Keén ما فيش فايدة? Saibálla. Honó hamot faida nái, honó hamot faida nái. ما فيش فايدة. كيف ما فيش فايدة؟ Sai. Almuhim, ما في شيء بلاش, maana nái. Belac مات من زمان, bout zobanar belac to mori giyói. Toban belac hoóde yián asól mazé kalima arabiya fasiha. Arabi hoóde بلا شيء, añára hoóde belac. Hatta Misiri ókkole ما عنديش, كلمة عربية فصيحة، أصله ما عندي شيء. أدغمتا فصارتا كلمة واحدة، ما عنديش. Tóile almuhim, belac nái, maana nái, hozza yó no diyum, ziín diyum iín dam diyum de. Ahéri ruham hái feks. Tóile maiyafuaye honó rasta no fa, honó torika no fa, honó mojal no fa, basibálla honó rasta nái. Tiañró bicí muhtaj. Tóile zeddin niki zuruf olla buli, zuruf óilde kiyólla, ó bái, iín ólo murobbi ól, tahta zuruf, ibá bicí muhim ciz. Wallahi, hodún bái ainde bori besedde, hítar dil tita, lekin hoódde أنا في ظروف. Añár zuruf honikka hoi no fari. Hoto zerfuaindóre, hoto morotfuaindóre biraiyóre hotá bori, afáçi de façi foddó hodún mari mojbur gorí félaiye. تحت الظروف, íte مضغوط ومندي ومظبي وحنيذ, ítare ekkore مضغوط مندي banai félaiye. تحت الظروف. Fothú ain agagura deháiyum, íte norom ói giyói. Kiyólla? Foóila rasta diyé de hétolla. Foóila rasta no diti, aijja tottú hone giyóre tákfa hoibolla tuwa no zaitto. Hoto zone cárab beser, hoto zone behuda filim beser, hoto zone maincóre duha der, hoto zone maincóre hotá, maincólla hotá beser. Ar tui iót duan asé, iót córiga asé, no hoi, maincóttu thiañ hái zargói, kiyólla? Hoódde añí ek holot foijjí de, bicí dhañr holot foijjí, añí ki goittám? Añáttu e rasta no goríle, añáttu fáñci háa forer. Añár holla zeddin niki basá forer, zar holla zaibo zokkói, añáre ki faiyé ni? Hétolla hoóde uggúa fua, eddin uggúa hoicca fua, cúndoijja fua. Ek hoṭalor mazé boiyóre hána hár, zerfua uggúa garíttú lamiyóre bací matáiye. Ki cúndor zerfua. Ya Allah, ítattú duniyadari forai giyói. Bací ki aññí matáitam, ná zibá matáiye de? Dakottú manúic uggúa asé, tará hoódde, "Tak, fa, essa sobor gor, aññí." Zai mottor lombor loi félaiye, Allah, lombor faiyé de, endilla kúci lage de. Ar tani asman lot faiyé fán. Sompotti faiyé fán, doulot faiyé fán, en kúcit. Aññí ken endilla kúci cúndor zerfua lombor failam. Tóile aññí telefon maijjí, bon gorí diyé, íbaye maijjé. Allah, endilla gá kan bái na. Tóile hoódde tui hoçé, aññí folana zagat. Dhoóñr zaga, cúndor zaga, eçé ekkán asé na. Íte zai saádde, doriyar hañsar mazé, abraj ókkol ar dhoóñr dhoóñr gór ól asé, héndilla góror mazé, fohom bicí dami hamrain. Tara zóri forer, fañs tara no, tara zóri forer. Héçe boiccí essá. Ó Allah, añár duniyai forai giyói. Hoódde tui ki, honna, tui hoçiyar zerfua? Almuhim, zerfua íbaye hoçiyar diyan hoiyé. Bicí tiañ foicá asé de héndilla manúic. Tóile hoódde zerfua hoiyé, aññí ekkán tuáñttú hidmot magi fari né ki? Hoódde añár lá ekkán ham goró na, tui Misirot zaita. Misiror mazé ekkán ham gorá forer. Eçé kessú ói no faribó, tuñí no dhoraibó, yáni tuñí sinta no goijjó, ar acá yó no goijjó, bos yían tuñí añáre dola ói hotá hoiyé bicí óiye. Misirot zo, añár tiañ diyaré zaiba, 5000 tiañ tuáñre aññí beton dim. Zaile eçé manúic ókkol asé, tortib goríbo, bos añálla ciciya nainta. Íte hoódde abciri, wallahi tui amor goribi de bana. Takfa hoó no fore, biraibálla takfa hoó no fore. Íte Misiror mazé zaiyé, matarottú taiyarattú lamedde, eçé zerfua íba ítar istekbal gorer. Tui dóro ki? Tui añáre, tui aái faille añáre de feçáiyos ká? Hoódde héçe Saudiyar mazé coriyoti hókumot. Fáñci dibo. Allah haçi félaibo kessú goillé. Eçé honó ham nái. Hamra uggúa loiyum, ek háfta tákiyum, háñ zai. Ayaci goríyum. Toddí endilla cúndor gofua deikké de aññí. Añáttu hondilla aññí foólo giyói. Íte biccác zaiyé. Ó Allah, añáre ki hoódde iín? Ek háfta tiañ háñ zai moza maijjé. Ahéri moza, duniyabi moza. Iín ahéri moza. Honó ham nái, dine raite ham. Ek ham bade ar honó ham nái. Ek háfta baade dec. Ya Allah. Dec, telefón foçe foçe gorér, hoóde tui hontú aili, hon asmanottú aiccós, hon zobinottú aiccós. Takfa, toré ekkán ar moto saitam. Hoóde no, aññí bicí mocgulot así. Ittar dola ói no fariyum, baade dola óiyum. Itattú ek háfta baade feṭ hoórar. Feṭ hoórar de etolla dhakthahánat zaiyóre bakkur gorí tará berá dóri félaiye. Fulic aái berá dóri félaiye. Ki? Hoóde tottú ki biyaram faa zaiye? AIDS biyaram faa zaiye. Ze biyaram niki mouti biyaram. Híte dóro giyé goi, telefón maijjé zerfua íbaré de. Aññí dhakthahánat mazé, hoóde mabruk. Kiyólla mabruk? Hoóde tottú AIDS aiccé né? Hoóde tui hoói faros né ki? Hoóde toddúilla morot uggúaye bola zuri añálla gura ham gorí añáre AIDS far gorái diyé. Aññí añár uore kosom háiyore loiyí de, wada ahéd loiyí de, morot fuain beggúnore borat gorí dim buli biyaram yián. Tóile hoódde, foóila moza zindigi deikké, yá héñti ta zindigi ói giyé de, kone takfa ken uldhi giyé. Allar laanot gorok, Allar gozob gorok. Laanot gozob haré doodde, kiyólla doodde? إيش وقعك في الغلط؟ Tuáñre golotor mazé félaiye hone? Ó dhaktor ól, تكفى الحقوني, yá hoódde, تكفى الحقوني, añáre ekkána basailo. Tuáñ hoódde, ó Allah, tuñí añáre basai. Ze biyaram óuk, Allah tabaraka wa taala basai fare. Allah tabaraka wa taala zat mazé har ilaj. Allah tabaraka wa taala shafi. Allah tabaraka wa taala kafi. Hétolla hoódde Allah Kuranot, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Kuranottú nazil goijjé de Allaye, rahámot, cefa. Tóile kissá hoó Boni Israil iganot aiyé ar moto. Honó cis mana nái, illa bura ham yián gorí faille añí dam dim. Tóile maiyafua íba razi óiye, mojburan, hétolla hoóde tahta zuruf. Mojbure maincóre ki ki goré? Córab beser, bori beser, hoóde mojbur. Toban hodún mojbur asé de, wahmi mojbur. Keén wahmi mojbur? Target hoóde mojbur, ite honó mojburot nái. Ite cóitanor mojbur. Cóitani mojbur. Uggúa gom mojbur, ar uggúa cóitani mojbur. Hán nasún ite ki hoór? Hoóde añáttu Mercedes gari solaito mone hoóde, hétolla bori besídde. Añáttu dui tin tala gór bainto mone hoóde, hétolla bori besídde. Dana besídde, añár golot niki, kine di tar golot ebbe nái. Tóile subhanallah, behasura hotá. Almuhim, maiyafua íba zeéñtte niki razi óiye, íte thiañ yó diyé, tóile zeéñtte niki bura ham goríbar edde kinare óiye, hoó suor eri baade. Maiyafua óiye hoódde, "Ittaqillah, Allar ekkána dhor aiccé na?" Tóile yiáni hotá hoódde yián, unwan ki? Hotá ziyán hoór maiyafua óiye, yián óiye de takfa. Lekin takfa hondilla gorí hoiyé, izzotor sáte hoiyé. Norom ói zolil ói no hoó. Ki hoiyé de? "Ittaqillah, Allar ekkána dhor aic." Allar ekkána dhor aic zeéñtte niki hoiyé, tóile íte hoódde, "Ó maiyafua, zagói. Loiyódde thiañ íne toré de félaiyé añí, zagói." Tóile hé maiyafuwa íbaré zodi Allah tabaraka wa taala ye maf gorí diyé de óile, tóile añárar halot keén óibo yala? Tóile takfa, biraite saiyé de zerfua íbaré no biri. Tóile tuáñra honíkka biradde óile, zeén takfa hoibó hoók, wallahi bicí holol maincé neelaiyé, wallah. Hoto dhilla holol neelaiyé de, ajaib holol neelaiyé. Tóile holol neelai neelai maincóre maincé holot félar. Lakin manúic zibáye niki maincóre biror, hodún cizor yad goró na, Allaye hoódde, وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Tahid mani ki? Wahid mani ki añárar eçé? Wahid mani háli gano. Hada mani lori giyé no, beha lori giyé no. Allah tabaraka wa taala hoódde, وجاءت سكرة الموت بالحق. Añára hoóde cokkor, Allah hoóde sakra. Hoóde moótor cokkor zodi niki aiccé, toré dóijje. Moótor cokkorottú dázi goi de monot asé né, moótottú dázi goi de moótor hotá hoilé, ya akhi, añára ziyañta dázi mari giyé bála hoití de. Tóile aziya moot aiccé, keén goríbi diya? Hédin malakal moutore takfa en hoi faribá né hono? Takfa ya malakal mout. Ekkán age fursot dise na re. En hono hoi faribá né? En honikka hoibó né? Na, hodún hoibó. Héçe malakal moutore to takfa hoibó de. Taban takfa ibá hoite fare, takfa gorí no hoibó, ar billa gorí hoibó. Allah tabaraka wa taala hoódde, حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Moot zeéñtte niki aiccé, Allah tabaraka wa taala re hoódde hondilla, "Ó Allah, añáre ekkán fursot do." لعلي أعمل صالحا. Ó Allah, bála ham goríbolla hokkán din fursot do na. Takfa hoiyé de naki takfa no hoó de? Hatta malakal moutore takfa, lekin takfa ye faida dibo né? Te aijja zodi niki fursot asé, aijja zodi niki fursot asé, niyas asé, foran asé, tóile aijja hoói na añáre añí takfa, aijja hoói na añáre añí basi loi. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Zeçé óiba ó, moote faibo, e faibo. Tóile fursot zeéñtte niki asé, añárattú keén keén gorá foribó? Tóile ehón takfa, ehón ar mikká gorí ar aiyí. Ki buli hoilé, az-zuruf. Duk, sinta, zillot. Ekkán wakiya loi Hozorot Aisha rodiyallahu anha Rosul sallallahu alaihi wasallam Kudaidor modde lorai goitto aiccí. Kudaid honnot? Mokkattú Modina zaibar cómot añára Mokkattú entú neilibar cót Umrar mosjid, baade Nawariya, baade Jamum, baade Asfan, Asfan baade Kudaid. Kudaid hoóde zaga yíanot Rosul sallallahu alaihi wasallame Modinattú jihad goríbolla aiccí. Jihad gorí zaibar cót diyán ham óiye. Ekkán ham de fanilla buli kessú hoziya óiye. Hozorot Umare, Hozorot Umar ibn al-Khattabor gulam loi, Abdullah ibn Ubay munafekor sordar, itar gulam loi kessú bazabazi óiye, tará gulame gulame gore gore. Tóile Abdullah ibn Ubayye hoódde, "Wallah, hoódde wallah, Allar kosóm hái hoóidde, manúic ibár sifot ki hoói faronné?" Rosul sallallahu alaihi wasallamore icára didde. Añí hoóidde noóidde hoódde. Hoódde munafekke hoódde manúic ibár sifot, "Sammin kalbak ya'kulk." Hoódde tuáñr kuñurore hábaiyóre bolo, tuáñre hoóñribálla. Rosul sallallahu alaihi wasallamore ettór hotá hoó. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé hotá yián aiccí. Bout hotá bóle hoói felaiyé de. Yiáno hoiyé, aró ki hoiyé? هم الذين يقولون لا تنفقوا، لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. Rosul sallallahu alaihi wasallamor kinare asé de tarare tiañ foicá noiddo, táko fán, dái boine ki sahaba ókkol endilla. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Hoódde, wallahi, Modina zai na, fara zai na. Añí izzot wala, zolil maincóre añí ento bair gorí dim, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Hotá iín nobiye fúinne ró, lorai ói zaito sar, hoijja ói zaito sar, Hozorot Umar ódde eri dite mone hoór, Umar rodiyallahu anhu córir manúic dekí. Hín fúni no fare, beha hotá hín, direct dóri fela. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ehón fitna ói zaibo. Ki goijjé? Hoódde añço. Añçte añçte, binna añçte añçte, iren háñz óiye, rait óiye, hoódde hoódde añço. Añçte añçte, fozor óiye, hoódde hoódde añço. Ya Allah, añço, añço. Ek din, tin din añça bái fore, yáni dui din ek rait, ar dui rait ek din. Añço. Añçi hóran ói giyói, baade rait óiye, era hoódde ekkán zibó. Tará hotá hoibólla ar fursot asé né? E munafek ókkol de, oinno manúic ókkol de, tará fursot faile na, aram goríbar thaim faile na, hoijja dibo de. Lekin aramor thaim to no de, nobiye háñçai aram gorí félaiye. Zedde niki aram goríbolla boicce, direct zargá te gúm zai félaiye, hoijja dibolla ar fursot nai. Zargá te gúm zai félaiye. Hé cómot Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañí hár ekkán háñzai félaiye de, hár yián ainto giyé, nobiye hoódde adá gúmot de tará uçó. Uçí dhan dhan tuli félaiye, Hozorot Aisha aiccí rodiyallahu anha. Hár yián no fa. Yót boi dekí, Modina foóñsise goi tará, Hozorot Aisha nai, ek saat bade aiyóre Aisha foóñsise goi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror uore tuhumot diya cúru, munafek ókkole hotá hoór, hodún maincé riwayot goré, musolman maincé riwayot goré. Allaye hoódde, إذ تلقونه بألسنتكم، إذ تلقونه بألسنتكم. Hotá maincé hane fúne de náki gale fúne de? Hotá hane fúne de no. Lekin Allaye hoódde hotá ín tuáñra gale gale loiyó. Kiyólla? Fúni mottor hoi félaiye de Allah. Tuáñdi gorí. Hotá fúni ar essa sobor de no, gora ói náki no. Ólla mui endilla fúinno, mui de hoódde mui endilla fúinno, mui de hoódde mui fúinno. héndilla fúinnom gorí gorí Hozorot Aisha radiyallahu anha tañr uore tuhumot. Rosul sallallahu alaihi wasallam hono zillot óil né? Takfa, hotá yián ar no hoiyó, hono hoil né? Yián óilde izzot, sabat al mu'min. Óite fare tuáñr uore eddin hodún maincé noya hotá neelaiye. Óite fare añár uore hodún hotá neelar noya hotá. Óite fare tuáñr góror uore hodún hotá neelar de noya. Tuñí hoi faro de tuñí saf diyan. Tui tarár fisali ke duñror. اللي على رأسه بطحة يحسس عليها. Hoó zar matár mazé meçi asé, íte atai sa. Hétolla tuñí zodi sur no do óile, sur dhakile tuáñttu guccá uçíbo né? Tuñí zodi beha no do óile, beha buli hoile tuáñttu kiyólla hoziya gorá forer? Sabab hoçé? Ilen Allah tabaraka wa taala Kuranor ayat lamai de Hozorot Aisha fak diya. Hozorot Aisha ye mone goijjil de, acá goijjil de, Allah ye nobire hábot dahaibolla. Bol subhanallah, Hozorot Aisha ye boila hoi no fargil. Rosul sallallahu alaihi wasallam biyaram ói Aisha góttu no neilto. Góror mazé aiyóre ki hoito, "كيف تيكم؟" Ó maiyafuwa ken asé? Hozorot Aisha ttu dilor mazé acu acu lato. Ki añáre age en ador goitto? Yá aiyóre hoó de, "Ó maiyafuwa ken asé?" Ire hóbor faiyé, hóbor faiyé, bafore mataiye, nobire mataiye. Hoó de, "Ya Rasulallah, tuñí endilla fúinno?" Hoó de, "Naam, añí endilla fúinno." Aijja hodin or? Takriban ek mac or. Bafe yó fúinne, bafe boiyóre hañde. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán hotá hoiyé de, Hozorot Aishaye hoó de, "More zindigir mazé tunara sel maijje fán hotá, la nobiye hoiyé, wala honikiye hoiyé." Ki hotá yá? Hoó de, "Ya Aisha, إن كنت ألممت بذنب." Ya Aisha, tuñí zodi fak de óile, tuáñre Allaye fak goríbo. Lekin tuñí zodi hórafi goijjó de óile, Allattú maf só. Hozorot Aishaye hoó de, dilor mazé beci sel foijje fán duk faiyé. Keéngorí añáre goijjó de óile en hoiyé? Añáre Rosul sallallahu alaihi wasallame no sine né? Añí gura táite dhoóñr edda noó, añáre añár bafe Rosul sallallahu alaihi wasallamore biya de félai di. Añí dhoóñr óiyi de nobir góror mazé. Eto bosór zindigi baade goijjó de óile ka en hoi, en hoibo né? Hoó de, añár mazé dilot beci zohóm óiye. Tóile hañdar mazé hoó de añí hoiddin, zeén niki Allah tabaraka wa taala, añí kessú hoibálla rasta nái. Hoó de zendilla niki Yusufor bafe hoil, Yakubor namot forai giyói. Yusufor name bafe zeén hoil, Allaré bisar di, añí Allaré bisar di. Maincóre no hoó de takfa. Ó manúic ól, ar hotá no hoiyó, e takfa ibá no hoó. Zillot ibá no. Sabit Allah tabaraka wa taalar moto. Iren Kuranor ayat nazil óiye, maiyafua fak diyan, kessú no diyan, fak diyan. Zedde niki ayat nazil óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallam añci añci Hozorot Aishare ayat tin fúna. Dákottu bafó asé, maiyó asé. Ma hoó de ibá norom, daiman. Hozorot Aishar maye hoó de Aishare, "Ya Aisha, radiyallahu anhum jami'an." Hoó de, "Ó Aisha, Rosul sallallahu alaihi wasallamore cúkuriya gor. Ayat nazil óiye Kuranot." Hoó de, "Wallah, añí nobire cúkuriya no gorí. Innama cúkuriya Allaré gorí. Allaye nazil goijjé de añí fak diya." Tóile izzot, imani izzot yián hoçé? Takfa ibá lowa foijjé de kiyólla? Hodún maincé izzot eri de félaiye. Bóle izzot hoçé buzé? Hojja diyaré fiçiyai félaile yián izzot. Cuñça háñte hái félaile yián izzot. Nucúk hodún galor bútore golai di félaile, ettór fulai di félaile, ahéri izzot. Háda age 420 gail tákkil, ehón 120 ó neille, 300 ó neille. 300 de 120 loi zomai 420, ekkore háda boni giyói gela. Yián rijjal, yián ahéri izzot. Melar mazé mela cóbat, ek háfta, dui háfta háñte gana di faijjí de óile, taskala di faijjí de óile, maincóre nasa di faijjí de óile, yián ar izzot. Yián ar cabaci. Héndilla noó yala. Izzot hoçé? Allar dinor mazé. Izzot hoçé? Allar hamor mazé. Maincóttu magiyaré ki fa? Allattú magiyaré ki fa? Tóile ar motto ar ekkán ar hodún táiye. Hozorot Umar al-Mukhtar rahimahullah. Umar al-Mukhtar 20 bosór fán dec ekkánore hafa bái, 20 bosór. Libiyar mazé ítarare hafa bad de, kafer ókkolore hafa bad de. 20 bosór baade boc ói giyói, endilla hórkot cúru goijjé de, yá bura manúic ekkil. 20 bosóror mazé aró bosór beci ói giyói, 80 bosór uore ói giyói. Tóile gúraye guli háiye, gúraye zettén hé guli háiye, gúra fori giyói. Umar al Muhtar gúra uottú fori giyói, aiyóre dóri félaiye. Dóri zeéñtte niki félaiye, zibá niki fulic ókkol zetará dóijje, fulic ítarar boro zabet asé. Híte hoódde Umar al Muhtarore, "Ya Umar, añí tuáñre no mariyum, nozor goráiyum, guli mari mari no félaiyum, ekkán hamor mazé tuñí ailé." Hoódde, "Ki ham?" Hoódde, "Libiyar uore tuñí hókumot goró, lekin añárar hókumot. Añára saiyum de yían tuñí maincóre hoibá, maincór dilot añárar ador muhábbot golai do, maincé añárar ikká ó fán, maincé añárare mane fán." Tóile Umar al Muhtare hoódde, "Háihat, añí en gorí no faijjum." Hén hoiyóre ude guccá ói hoódde, "Tóile ya Umar, tuñí aijja buli de, aijja niki tuñí dóra háiyo de? Tóile añár hotá yían no manile mori no zaibá goi tuñí?" Tóile Hozorot Umare juab de, "ومن قال لك بأني ألتمس منك حياتي؟" Tuáñre hone hoiyé añí tuáñttú añár foran sair buli? Tuáñre hone hoiyé tuáñttú añí añár foran sair buli? Añár foran añí lillá besi félaiyi. Añí zillot no óiyum, takfa, añáre eri dase na, hotá íba no hoiyum. Fáñci de, mafi muckila. Lekin zolil no óiyum. Añár farallare zillotot no félaiyum. Añár din yían añí zillotot no félaiyum. Arekkán wakiya loi, takfa, Allattú magile keén fa? Toban takfa, kessú maincóttu mager, Allattú mager. Toban kissá yían, Modinattú uggwá manúic asé, macállah, moudu takfa fúniyaré aiccé de, jazahullahu khairan. Lekin manúic ínor nam ín no hoiyó, nam ín tuáñr feçor bútore táko. Modinattú hodún manúic ól aiccé, takfalla buli hoiddé, gari ekkán loiyé ítara, Ford gari, macállah, noiya gari kinné hoó. Hítara umra goríbolla buli Mokka aiccé. Umra goríyaré Mokkattú zargói, zaibar cómot ze hoddúr zaiyé, mecín tíai giyói. Takfa gari solse ná no sole, gari tíai giyói mecín. Zeéñtte niki tíai giyói, moidanor mazé, Al Baida moidanot tamaman, subhanallah, ziyót tíai giyói, yór mazé la mahatta asé, la kessú asé, honó kessú nai. Goromot moidanot hoto zonoré Mokkar mazé takfa añáráre ki modot goró na, Modinar mazé takfa añáráre modot goró na, honó takfa nai. Ma fic ai takfa. Iín yáni endilla mousim ot takriban, gella bosór takriban din iín ot dinor uggwá bazi iín, zuhuror baade. Ya Allah, ile 5 baijjé, matá iín fúçi zaito sar. Aró deri ór ekkána. Ya Allah, ya ki goríyum? Tóile hoódde añárar to honó hál nai. Illa takfa maincóre hoó eri do, ehón takfa Allaré hoó. Ya Allah, añára ekkán dini hame zar, toban ekkán dini ham dekkíl, ecárar nomás ekkán zagat hámaha fora foré. Ya Allah, añára ekkán dini hame zar, tuñí añáráre modot goró, añáráre nosórot goró. Ecárar nomás lot faibólla, au Modina Córif zai faribólla tuñí añáráre toufik do. Ecárar nomás lot faibólla honó háyal nai. Lianno aijjó asmán fare mottol iín. Asmán fare hoddúr zai mottol. Modina hoçé, iín moór azan dibar kinara ói giyói goi yala. Gari ekkán aiyóre foóñsise goi, ammá subhanallah, Allah de feçai, Allattú magile Allah de feça. Gari ekkán aiyóre foóñsise goi, hoódde añáttu uggwá muhándis lager, muhándis asé né eçé? Billah, e moidanot hoçé muhándis. Ítara zuli giyói. Ó bái, muhándis uhándis no nen, añárar hálot endilla. Gari anor mazé uiththé, bái ainó. Uçíyaré hoódde añí tuáñráre ekkán mahátta barái diyum né, tuáñra zuri zor goi. Halas, maháttar mazé barái diyum, baade tuáñrar hál ze hál óibo, ókkana. Barái didde eçé garir mazé tuille, duzon uthé ar duzone gari loi ar mikká hon goríbolla buli ar amna torok mataiyé. Tará sairjon táikkil. Solen, gari ziín niki thani loi zaibo, uán sule hon goitte mikká loi zaito sar. Almuhim, duzon uthé de eçé ezzon fore gúmzai félaiye, rode maijjé de matá gurar buli hoi gúmzai félaiye. Ar ezzon muúntu boiccé, fusár loi tuáñra Modina kiyólla zoódde? Hoódde endilla ekkán hamolla. Añára to ecárar nomás forito mone hoór. Manúic íbaye hé din batu wada tákil de góror mazé hoçé beraicé zaibálla. Górot telefón mariyaré hoódde, bobóre, añí ekkán Allalla hame zai. Ziyán waze táikke yían hailla gorí felasé na. Toi hoódde dákottú boiccé de íbaye, toi tuñí bouware nohoór ká Modina zoódde yían? Hoódde noó, yían Allalla gorí de, yían di Allattú aññí jonnot sual gorí fari fán. Tuáñrare aññí mahábbot barái noddúm, garí sári, ecárar nuwás ódde Modina foráiye félan. Iín gorí diyé rasta hone? Keéngorí óiye? Háyalor mazé, zihinor mazé, fikiror mazé no tákkil. Ói faijjé keéngorí? Allah tabaraka wa taala gorí diyé de no. Toi ták fara maincóre hoónottú nara, Allah tabaraka wa taalare hoilé hondilla. Tóile arekkán yíanor uldha ták faloiyo. Toban aziya beggún hodún uldha uldha aibo. Uldha uldha mani ekkán cis yíanor baade arekkán yíanor muwafik no, yían arekkán beha. Kiyólla? Uzu uzu aiyo fán. Manúic uggúaye ekzonor góror mazé telifón maijjé. Taró góror maiyafuwa ókkol lói bura ára hotá ókkol hoór. Ó Allah, hondilla bura ára hotá ókkol hoór hoilé na, ahéri bura ára hotá. Hattá zamaittú cók aigiyé goi. Tui hóraf. Ennóle tolla endilla hotá kiyólla hoór? Hítar gór yían báñgi zaiba gór, héndilla okkuare, héndilla obosta óiye. Gór yían báñgi zaiba sárar. Tóile maiyafuaye lombor uggúa báiyoré di. Hoódde, ó bái, eçé añáre manúic uggúa bicí zala de, ekkana saá na. Bái buddí wala. Báiye báiyor bouwore hoódde, telifón maillé lombor ibáttu tará thani faron na saá. Tóile fiyalan bouwe hoódde, toi tuñí hoçé, aññí tuáñre keéngorí dekíyum, íte endilla fool de, íte aghba wahid, bíra de eçé endilla gabi mui no dekóm ar. Hoódde, aññí mustahalikot aiccúm, Abu Harbor iyót. Hala fent uggúa finnúm, dóla gonzi uggúa finnúm. Aññí bicí dóla yó no, bicí hala yó no, añár dhílla aññí cúndor. Cída mariyum dendhékka, aññí ekkana boli mikká. Zeén hoiyé en barabor, billa endilla hoóni di. Íte tamaman, íte minjid biccác giyé de. Waz kamil diyé, ítara farik kamil zai. Dufide, dufide ine diya. Híte héçe bútore nam ekkán fúinne, ekzonor nam Salahaddin. Salahaddin, aññí toré siní de noni, tor fúañti baharot zailam de noni. Añáre engori fiçor ká? Takfa añáre no maris na. Eçé ki takfa no maris na? Iín e dufane. Fiçi dare. Suk no raké, gal no raké, dat no raké, iín fiçi garit tuli górot loi zaiyé. Utattú to aijjó cók bouwor uore. Loi zaiyér ar híte deikké, ehón zaró maiyafua loiyóre hotá hoidé, bou loiyóre hotá hoidé, bouwor zamai deikké ar ítare engori maijjé gó. Hoóde ki, ítare sinón niki? Hoóde íte añár bouwor cúddor hálato bái. Ya Allah. Billahi fil akhir, hálato bái. Hoóde walla aññí maincór zerfua buli de aijjí de. Te maincór zerfua lla hálal, góror lla háram, endilla uggúa hotá asé né? Te engori fiçor ká takfaye faida diyé né? Salahaddin, aññí tor fúañti baharot zailam, Salahaddin hoóde aññí tar bahar ma honodin no dekí. Ki hoiba ar íte fiça Haddin, hín ajib fiça. Besar nadi, suk hoçé giyói, dat báñgi giyói, 2 hafta neçat táai zail goi. Tóile ó bái, edún fiçat, edún zillotot kiyólla foijjó de? Ei takfalla buli aré. Ar zone hoóde, hítar computer gó hóng goittó de fare ezzonore de. Íte moulovi kabir, cék. Íte, yáni cék hoóde, ekdom mubalaga gorí de cék no. Yáni ekki habil kuwala de héndilla manúic. Manúic to tin golot fai no dóri, ítare kafer banai, kuwar Amerika de fara de, Amerikar kafer, ende kinaror kafer edda no. Tóile hítar computer gó duanor mazé diyé, computer duanor mazé hóng goríbolla. Computer duanor mazé asé de ítara, ítarare fottí din íte aái hoóde, "Ya akhi, tuáñra maincóre gana bóri do de, sura bóri do de." Ítara hoóde, "Walla, añára gana no bóri, sura no bóri." "No, tuáñra gana bóri do, sura bóri do, ín háram." Tóile ítara zodi computer gó diyé hóng gorí dibolla. Kiyólla zodi hoóde añár computer ibá salu no de, kuware fuge aái hái félai de. Fuk aiccé de kiyólla? Híte hoóde barnamaj hodún diyé de, hodún safahat mahjuba asé, kúli no fare de. Hín barnamaj diyaré kúla fore. Hoto zone hoto dhilla sisol diyaré kúle rin. Te kúle de raha de fuk ól aiyé. Fuk aiyóre kuware computer alli goi tiyai. Ibá computer zedde niki muhandise kúille. Hoódde, "Ya subhanallah. Ite ar añárar muntú añí kompiutar ibá loi no fare. Híte tar bóra giyé giyala. Hín diba de kompiutar kúli faijjé hoiyé ar, ar la añárar loi jawar loi hotá hoilo. Fúañijja gode feçai kompiutar gán loi zaibolla ite nize baze añí no fare." Kiyólla? Siçíkkan de feçai, "تكفى، استر ما واجهت." Yá akí, tui ton bosór fán maincóre bere kafer banai dite, ba Amerikar kafer. Tui aijja ká tor bútore endilla Allah tabaraka wa taalare no dhoros ká? Arekkán wakiya loi zodi takfar maze arekkán faida asé, honnán? Sitir baade, hon sotor baade, al-afu, maf gorí don. Takfa mane añáre maf gorí don ni. Yián or ekkán kissá loi, Misiror maze óiye kissá, karib, yani ek bosór no kissá yián óiye. Uggwá zerfua, bafó mori giyé, maiyó mori giyé. Ítar maze zerfua óibo bade ar honó zerfua nai. Ya Allah, bafó nai, maiyó nai, uggwá zerfua, bái aino nai. Hoicca zerfua, jawan zerfua, Misiror maze duniyai hondilla eri diya falla. Mari diya, eri diya, lekin zerfua ibá dindar zerfua. Burai hamot goitto, hórabi hamot zaito, bout tiya foicá faito. Lekin eçe no zai, duanor maze aiccé ham goríballa. Haluwar duan nei, hoódde añí tore hamot loiyum, lekin ite bura manúic de tolla, ite duanot aiccé dua. Hoódde añí ham no goríyum, añí górot táki boi, torin tui haluwa baçiyaré, makiyaré besibi, añí eçe honó dohól nai. Maiyafua hoódde aró fursot, aró bála. Añí háli giyé ham gorí fari. Háli giyé ham gorér, ham gorér, ek ciyale deikké. Zerfua uggwá fottí din eçé, yián beci faidar ham. Tóile ciyal zedde niki aiccé, aiyóre haluwa kine loi félaiye, tiya foicá loi félaiye, zerfua waida diye foicá era suri niyalaiye. Yá suri niyalaile kene de falla? Suri zedde niki niyalaiye, ibá dhoóñr dhoóñr gorí uzor diye, dákot duainna ókkol asé tará tok gorí aigiyé. Tok gorí aigiyé berar, dóra háigiyé goi. Suri loiyére, ite suri asé, zerfua ibáre loiyére, hoçé loi zaiyé, cúrtal loi zaiyé. Te tuáñr zerfuare bout dhekka dhekka maijjé, bazu tazu tani félaiye. Cúrtal maze zedde niki loi zaiyé, héçe zabit boçát, zabitore zedde niki hotá ín buzar, zabite zerfua ibá deikkéra. Zabit ite ciyal ne, zabit bak boni giyé de. Itare ek ziyolot diye, ibáre hoódde, endilla hamot ai. Aá foribó, nuaccúm, aá foribó, bout maijjé. Mari baade, itar fenor maze duwali asé, duwalir maze bonduk asé, ite duwali fen tin kúli giyé, toiyar ói zargói de. Tóile zedde niki endilla ói zargói, ibáye bonduk loi, itare bonduk mari di. Maijjara dhuáñsa foijjé bonduk. Ite awaz ói zagói ne, zedde niki bonduk maijjé awaz ói. Duñri gurba dai saádde, ite fara lowé sói. Tóile ibáre dóri félaiye. Itare elaj goijjé. Elaj gorí baade ite hotá fulic ki misá asé né? Ite hotá ar dhilla gorí banai diye. Banai diye de anor maze zerfua óiye hotá añí mozlum, honó mozlum nai. 10 bosór ziyól há foijjé. 10 bosór ziyólor maze añár uore bola zuri óiye de héndilla no buzé, izzotolla buli héndilla no buzé. Lillah, yián añár nosibor maze asé. Allah añáre sobor dok. Sobor gorí táikke, soboror notija beci faida. Kuran hefzo goijjé, din cíkke, bout hamot cíkke ziyólor maze. 10 bosór baade zerfua ibá ziyólottú nilli. Toban ya 30-or uore ói giyé. Dhaktor hána ekkanor maze sistar boinni, añára hoói de sistar hédmot goré de maiyafuain, dhaktor hánar maze ham goré. Ham goré de eçé ek bosór anik ham goijjé, beca beci tarif óiye zerfuar. Beggúne tarif goré, beci gom maiyafua, beci nekkar maiyafua. Eile eddin manúic uggúa ainné de, hon manúic hon no? Hóde manúic ibá fulic tákkil, fulicor hamottú neelai di félaiye, burai hórabi goitté de, etolla ziyólo hodomottú háiye, ite beci zohóm. Hádis óiyere gari naidde de beca beci zohóm. Saádde manúic hon no? Ó fulic uggúa. Fulic zedde niki ibá, ó zedde maiyafua bodola loite sail, lekin bodola no lo. Kiyólla? Hékmote hoóde, "إن العفو مرارة ساعة." Hoóde maf gorí don, 1 gónta tita, lekin zindigilla cánti. Bodola lon, 1 góntar moza, lekin zindigilla ocánti. Tóile maiyafua óiye fuliccare cúndor gorí hédmot goijjé biyaraimma hísabe. Ite tokriban 1 mac tákkil dhaktor hánat, 1 mac baade itar hálot bodoli giyói. Híte maiyafuare dekíyaré hoódde, "Ó maiyafua, tuáñr bicí ehsáni asé de nosíner, tuáñr bicí lamba thaim óibo." Hoódde, "Tuáñr bicí ehsáni asé añár uore, aññí ekkán aros goillé, aññí ekkán tolob goillé, añár tolobbán tuñí kobul goró na." Ki tolob? Hoódde, "Tuñí añáre biya goró na." Maiyafuaye hoódde, "Aññí zudi zindigir mazé, duniyair mazé manúic beçain beggún fúrai giyói de óile toóu toré noloiyum." Kiyólla? Hoódde, "Añáre foórai félaiyós." Eén hoiyóre cúndor gorí saádde maiyafua. Ya Allah. Hédin maiyafua íbaye thénor foór dóijjil, añár loi bura ham nogoris, añáre eri dese na, eri nodi. Aijja híte foijjé thénot. Tui añáre maf gorí dese na. Tui añáre maf gorí de, añáttu óil de yían bicí golot óil. Lekin yar baade añár uore ki ki hálot óiye, tui hoói no faros. Tóile maiyafuaye hoódde, "Tái zagói eddúrot. Aññí maf gorí di félai de, lilla maf gorí noditám buliyaré tuáñre aññí hédmot nogoittám." Ibá to mafor kissá, bodolar kissá loi. Ek góror mazé, ek górot karib Mokkat, yáni malec, bicí malec, ek gór yíanor kissá hoóidde yían zodi báiye nine hotá. Ítarar górot kissá yían zaile becá bicí malec, yáni añáre maf gorí diyo. Aññí fáidalla buli hoóidde, yían kissá bicí muássir, muhím kissá. Fáidalla buli hoó zadde ki kissá buli hoilé, Mokka Córifor kissá, hon fara yían nohói, karib óiye de. Hítara góror mazé bafúa mori giyói, tinná morotfua asé. Nuáze, fonnáiye, duaye, macállah, tarár dóilla honikka nái. Macállah, barik. Ze hamot asé tará barik. Fonná gorér, dindar, lekin maincór loi mili no táke. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ad-dinul muamala." Din óilde maincór loi lenden gorón, maincór loi mili tákon. Aññí mutawwe en hoiyóre bana háli ge mutawwe óile bói táile oinno maincór loi no boile tóile aññí tarare dawot keéngori diyum? Añár to hámaha manúicor loi beggún loi mili táa foribó. Almuhim, ítara modarasa gór, yían bála, yían honó hóraf de no, e zamana fitna zamanar mazé yían bála. Lekin toóu maincór loi kessú mili táito, maincór kessú fikir faito yían aró bála óito deri. Almuhim, ítarar bútore beggún bála, illa ekkán ciz bála no honnán, nize bicí barik diyan. Naf hás ekkána fúlaiya mikká. Eddin ítara górot dake arekkán gór asé de, héntu manúic uggúaye boner, sodor uore uçíyaré hoor cúwar der, íte héntu fottí moto saá. Yáni manúic uggúaye saá de dóro na. Eddin bóle íte bací mataiye. Bací mataiyerar boine deikké. Duñri lami, báiyaindóre hoódde hondilla, íte bací matar aññí uore hoor cúwar didde dé. Ítara ek báiye uggúa uggúa loi dhanda, macállah. Tin bái asé, baf to nái, baf táite buli baf, bafe uggúa loi dhanda. Tini báiye zai, Allaré mataiyín, e diya dile, e dufa dufi loi din. Íte boóut takfa hoói zaiye, honó takfa naiín. Takfaín ittar no, di dufi ítare guri gari guri félai. Di baade halas, ítara cabac dua boli de, dec, Allah. Maincé hoódde no dhoronní de cúrtat zaibo, fulicot zaibo, hoódde háli ero, en anim kakida, zofe mare yián saidde. Almuhim cúrtat no za, fulicot no za. Ítara aró farar modde dhuá aró beci óiye. Hoto zone mobruk der, wallah, ente rijal, tahniya der. Ek din, dui din, tin din baade héntu gór yíanottú bac uçé, en bac uçé. Bac kiyólla uçér en hoiyaré maincé balak di zai saádde, ó dufil dóite mori giyói. Ókku fiçai. Mori zedde niki giyé goi, hítare zed maijjé hone, maincé gobá diyé de hone, ítara tini bái. Yá tini báiyor uore ki aiccé? Kisas, holla hári fela. Honnán bála yala, takfa hoçé yala. Takfa añára izzotolla buli maijjí de, maf gorí de fela di, onnole mamuli hísab goittí, maijjós, mariyaré tini bái zailé goi, tuáñra to bafo nái. Tóile yá tuáñra góror modde boinan asé, ma asé, inore saibo de hone. Tini báiyor uore kisas. Tini báiye córike maijjé de etolla. Tóile etolla buliyaré takfa hoó foredde. Arekkán kissá óiye arekkán farat. Fara yíanor uggúa manúic asé, manúic ói añára no saiyó. Kiyólla buli hoilé, hítara ek báiyor uore bóle ezzone hórafi goijjé. Malec, ó de malec, bicí malec, maf gorí diyo, lekin faidalla. Kissá yián fúnile tuáñrar hañsé foóñsile, bicí malec, maf sai, lekin toóu faidalla, aññí dam dam to nohói. Báiyoré zedde niki hórafi goijjé, báiyain únoré buzáiye, e báiyain de zaiyóre itaré dóri, duffé din e dufani. Sair bái asé bóle, takriban ho bái asé, hono hoibo zai di, dufi, rastar mazé burai ham gorí, filim boijjé kuwari. Añárar rijjal né tui rijjal sai, alhamdulillah. Toi baade ite kuware biyúñc ói dare eriyare de aiccí. Mamala yián kuthot zaiye, kuthot faisala aiccé de, haddal heraba. Ite to no more. Heraba mani, denat haçi fela, banten haçi fela, sere bái. Tak faiya faida dini. Tóile etolla buli ar akol kúlibálla, hás gorí cabab ókkololla, ek saát mali ehón guccá uiththé, fút gorí, fút gorí ahér uçí giyé bái. Garir harara de hénna no uçé, garir modde faní no bórile dá, aste aste uçé de darajar harara. Hodún maincór harara alattún uçí ar okkuwar ambor kúli ar ek kabbulor moto kúli neni zabi. Héen uçí zabi. Arekkán cis loi, sáhaba ókkolor zamanar kissá. Uggúa sáhabi, ibá moidanottú aiyér háliya, au tabi'i, malec, uggúa tabi'i aiyér, tabi'i bála manúic, abed manúic. Rastattú aiyér de háliya somot, ekzone norom gorib, besara nadib, thiañ magedde. More kessú do na, mui moidanot. Ehón baáz mahátta mahátta cúru goijjé hamiyana. Aññí umra goittó aiccí de, añár to thiañ furó giyói de, añár fuain suain de ki háibo, benzin boribar thiañ do, ite hotá ibá cúru goijjé. Hotá ibá cúru goijjé ar e tabi'i báiye uñçóttu lami, au gúñrattu lami, itaré kessú der. Miskin manúic ehón táke. Laimmé mottol, bokkór gorí dóri ar baní félaiye. Hoóde ki? Hoóde maassalam. Iín dhahañçor rasta rasta tiyari diya. Tóile zeddé niki uñçór mazé zedún mal asé, hána asé, beggún loi zargói, zargói mari félai de sar. Hoóde aññí tuáñttu ekkán tolob gorí farim né, ekkán sual gorí farim né? Hoóde ki sual, to gorí félo, zoldi gorí félo. Hoóde tuñí endilla goijjó de ham yián maincóre no buzáiyo. Kiyólla? Hoóde لئلا ينقطع المعروف بين الناس. Maincóre maincé sar mettu muntú hídmot no goríbo, musaada no goríbo, yián fúinne de buli. Toóu mari félaiye, neeliyar rastar mazé hotá buzáiye. Ehón manúicor musafir rastat fari zaibar somot hoto manúic rastat boi roiyé suke dekíle, híinore keén goittó sa? Musaada hídmot no goittó sa, kiyólla? Ó tar kissá yián Allah buli. Ar uggúa maiyafuaye hoóde, báiye maiyafua ibár loiyaré bura ham goittó sar, au bura ham goijjé. Bola zuri zedde niki cúddor báiye bura ham goijjé, maiyafuaye haré buzáibo? Baforé buzáibo. Baforé buzáiyaré ar bafe gorá cúru goijjé. Yá kene? Ín e decót no, baad oinno decót. Lekin musolman manúic, hono kafer manúic de no. Tóile ó bái, enol kiyólla? Takfa zedde niki cóitane hoiyé, abcir. Tui en fuañijja, cóitane takfa hoilé, en dustó, en gustó, en nola. Ya akhi, cóitane takfa hoódde añáre, añáre hoódde cóitane takfa. Abcir, wana hók. Sinta adda no goribi de tui ela. Arekkán wakiya, ódde Makkar mazé. Uggúa fuaye zerfua uggúar fisali goijjé. Zerfua ibár bafe dóri faijjé. Dóri faijjé ar fuaware sine ek fara. Tóile fua ibá enka goré buli hoó, bái dhoóñr goré mate. Wallahi, tuáñra zendilla hoór endilla. Kissá itará fúnile fúnok goi, itará to maf no saiyum. Kiyólla itará, yani, alam ar dhilla beya beci beha. Zeéñtte niki cóñço bái endilla goijjé, bái hoódde dhoóñr bái asé de no ni? Dhoóñr báiyoré mataiyóre hoódde, tuáñr báiye añár zerfuar fisali goijjé, ki añí cúrtat zaitam, náki tuñí tuáñr báiyoré sóliba? Hoódde, ó bái, maf gorí do, halas, añí añár báiyoré sóli. Báiyoré sóli félaiyé, laini aite mare. Yá cóñço báiyoré nera di félaiyé, ar dhoóñr bái goijjé. Dhoóñr báiye lain marar mazé ódde dórat goijjé. Bafe hoódde, endilla ká, uçá e kissá ká, Añí tor báiyor basai roiyí, tui aiccós yala. En hoi bafore bisar di. Bafe loçí loi, bout fuare, dhoóñr fuare fiçi dile, nela diye baf maijjé na. Wallahi, zeén hoiren dile. Añí song gorí hoiddé, wake ajib. Ek bosór baade baf dórat foijjé. Ya akhi, tuáñrar kissá endilla ká? Kene bái, cóñço bái óito bor bái, bor bái óito baf. Ya kene bela? Tóile hétolla bóli, ó bái, en ólo murobbi ókkol. Añára zodi asól sóiyi no de óile, ehón añára zodi fuainnín, añára asólin sóiyi no de óile, añárar fuain suain keén óibo, añárar báiyain keén óibo? Takfa zodi are añára no hoiddé óile, norom gorí fuain suaindóre no hoiddé óile, tarare takfa hoór hone? Hon takfa maze zargói, hon hoçé hoçé zargói, hon hondilla hálot zargói. Ahyanan maincóttu maincóre takfa hoó no fore. Nizottú duaiyó maga no fore. Ekkán wakiya ló na. Hone ki hoi failleyó, hoi no fare fán gorí táko na. Manúic uggúa eddin ratiya gari solaiyóre aái zargói, hálagar uottú. Gari solai aibar somot mazé manúic ibáre fulice tíya gorí félaiye. Fulice tíya gorí félaiye, isbat di, ohomanor to muddot nai, garittú lami félaiye. Lami giyé goi hoódde, Allah, duniya guñça fakkár matár uore, ya Allah, kene buli alaiya. Jawwal loi félaiye, mobail loi félaiye. Hoódde, wallahi, mottú Allah zikir bade hono hotá nai. Astagfirullah forir, durud corif forir, ó Allah, tuñí basai lo. Fulice de asé, douriya made, douriya nai. Bas made, bas nai. Hoódde añár fisali ai. En hoi fulicor garir maze fulic boicce. Ar hodún manúic ókkol dóijje, ítar gari dite fisali solai solai ere cóttar maze. Kiyólla? Ó dóri félaiye, halas zai. Almuhim, ziín niki fulice ek hama oinno cisór loiye, iín córtat asli tarare gosá di. Gosá diyaré hoóde itarare golai fela, añí zargói. Lekin zibá niki dorzar iyór mazé asé de no golar. Íte iyór mazé tar hamite boi raikké. Gari bolai, douri bolai, hoóde gola asé na. Dorzat asé de hoóde bái, tui dua diga gorot dóri di bái ine. Tor ham tui gorí felaiyós, añár ham añí gorí. Ekkán lori anto. En hoiyóre íte fulic íte giyói, íte cúñça há. Cúñça há de eçé kessú lekér, malumat lekér de. Hoóde eçé, ehón ze manúic ibár kissá hoór, manúic ibáre hoóde, e dhila mikká, mutawwa mikká, hoóde, ya mutawwa, tui ekkána dure tak, añár cúñçattú bac nuaiyí fán, zohóm no fán, duk no fas fán, ekkána dure tak. Te hoóde, macállah, en kom fulic hoçé asé ni? Ya akhi, ya akhiri gomor ki gorí mar. Hodún baade mataiyé, ekká aiccí. Tui yó tar hañsé kiyólla foijjós de? Hoi, faro hoóde zaidde dóra háiye. Hoóde, wallahi, añáttu ekkán boddua loite mone no hoór né. Tuáñre saiyóre añáttu bout, yani, incáallah faida asé fán lager. Tuáñr habor sín añí fári félailám, hán no, kessú no, takfa no hoó. Wallahi ma, la takfa wala yahzanun, kessú no hoó. Takfa, takfa nai. Hé durot habor fári félai, ítar ek hamagin, rufsagan taré gosái diyé, hoóde, "Ya Allah, Allah ekkána dua goris." Ya Allah, en gom manúic ín hoçé. Toggúri góror mazé aái zargói de, saát de somot. Toggúri górot aái zargói. Góror mazé zedde niki aái zaigói. Manúic íbar góror mazé íba uore thalat nise ma tara. Dorza kúille, saát de maye mosalla bicái át tuli dua gorér hañdi hañdi. Ya Allah. Fuare dekkára dua bon gorí félaiyé. Ó fut, keén asón hoi nise fusí lor. Ki ó ma, enka goró? Hoóde, ó fut, añí gúm zaiyí de somot atikká dilor mazé sína tína bór ói giyói, dil til bór ói giyói. Uçí saáide toré no dekí. Honó mosibot óiye Allah, añár fuar uore añár sína enka gorér hoi. Mosalla bicái nuáz fori Allattú magi de, ó Allah, tuñí añár fuare mosibotottú basai lo, ya Allah. Ó Allah, añár fuare hórafittú, mosibotottú, sintattú, fercanittú tuñí basai lo. Allah basai lo ni. Keén hoó, ene basai lo ni? Yani waqiya, honó takfa hoó no fare. Hétolla insán Allah tabaraka wa taala loiyóre daiman kinare tákon. Daiman kinare tákon, Allah tabaraka wa taala ye tuáñr duare kobul gore fán. Hétolla hatta Hozorot Yunus aláihis salam zeéñtte niki masór feñçor mazé Maáno Yunus aláihis salamor kissá loile, Yunusor kissá zeén, Firaunor kissá yó héen. Firaun dhufi zaiba goicce mazé hoódde, آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Dhufi baiccé hoódde, añí iman ainní Allah hók diyan. Hozorot Yunus aláihis salam dhufi aró hoódde, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ó Allah, tuáñr azmot loi honó zat ibadotor mustahek nái, tuñí ek zat bade. Ó Allah, añí añár nofsore zulum goijjí. Allah basai no loi Yunus aláihis salamore. فاستجبنا له. Dua yó kobul goijjí. ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Hámica endilla mumin ólore añí basai loiyum, dua kobul goijjum. Zodi mumine añár yad raikké de óile, añár loi elakot raikké de óile, añár ebadotor mazé asé de óile, tóile hétolla ó báiyain ól, takfa. Allare foórai no felaiyó. Takfa, Allar dinore foórai no felaiyó. Takfa zodi bole hoódde maincóre zulum goríballa Allar yad raikkó. Takfa thiañ foicá zodi hóraf erika hóros goitté mone hoódde óile Allar yad raikkó. Ratiyattu, ehón raitto manúic beggún seton. Aksar manúic beggún noóileyo. Fozoror nuwas macállah aksare forer. Baade gúm zade ekkuare asóror agottú uçé, zuhuror nuwas giyói takfar mazé. Tóile Allah tabaraka wa taala tuáñr acá gorí de, ya Allah, tuñí añáráre hár woktor mazé hefazot goró, ya Allah. Ya Allah, añáráre hefazot goró, añárar fuaindóre hefazot goró, ya Allah. Buraittú, hórafittú, musibotottú, sintattú, fercanittú, dukkottú, bala musibotottú, ya Allah, tuñí añáráre hefazot goró, ya Allah. Ya Allah, añárar moribar cómot tuñí kolma nosib goijjó, ya Allah. Zeén niki Allah añáráre rahámot gorí zaga yíanor mazé zoma goijjé, incá Allah, jannate Firdaus al Ala mazé Allah tabaraka wa taala tuáñr gorí de, Allah tabaraka wa taala añáráre zoma goríbo buli aré. Aiyédde muhadara óiye de, aiyédde cúkkurbare incá Allah, Masjid al Mashra'i, فين هذا؟ يعني قريب. Yót kinare ziyán niki Masjid al Mashra'i asé yían, unwan óiye de zendilla niki hoiyé, mafish faida. Mafish faida yían hoó foredde asól kiyólla, uggúa maincóre hoódde, toba manúic íbar añí nam no hoiyúm. Manúic íbare hoódde kolma foró, manúic íbaye hoódde mafish faida. Kolma foitte hoódde mafish faida. Ekkán sual asé, báiyain ól, mosjidot neilibar cómot tuáñrar mobailor lombor diyó, jawalor lombor laibo. No dhoraiyó, iín muhadara hoçé hoçé asé hóbor dibálla. Añárar bái, macá Allah, Ibrahime beci mehénot goré, hás gorí kompiutaror hamot. Allah tabaraka wa taala jazaye khair goró. Tóile bái, ende zodi mobailor lombor do de óile, muhadara hoçé hoçé mumkin tuáñrare usbuiyan hóbor di faribó, yíanolla buli. سبحانك. في عطورات ما شاء الله. أنا في لي شيء ولا ما في؟ Eçé háli, eçé hodún etor ól ainné, yumkin tuáñrare kessú etor dibó, etor gín loi baade mojlis hótom óibo incá Allah. Kessú hoggúa bana beggún ólla no, beggún ólla amot aró fiçot aái zaibo. سبحانك اللهم وبحمدك. Ha? Eiwa, añára zibá niki gorba aiccé Modinattú, ibáye ekkán sual gorér. Sual gorér de hondilla, añárar bái, macá Allah, al-akh al-aziz al-qari Yasir al-Arkani, añárar mottó telawot gorér de yían ekkán sual gorér. Fa zedde niki gorba eggúa aiccé ikramud daif wajib. Tóile ikramud daif zedde niki wajib, نبغى الشيخ يقرأ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.